오늘 또 말씀의 자리에 오신 여러분을 진심으로 환영하고 축복합니다. И я вас приветствую, и вас, которые сегодня здесь собрались. 지금 이 시간에도 영상으로 예배 참여하는 우리 성도님들에게도 동일한 은혜가 임할 줄로 믿습니다. Я желаю, чтобы те верующие, которые слушают сейчас по онлайну, тоже нашла такая же благодать. 지금 예배 이 자리에서 예배 드리는 분들보다 영상으로 드리는 분이 2배 은혜는 더 받으셔야 됩니다. Я желаю, чтобы люди, которые слушают слово в онлайне, чтобы они получили больше благодати, чем мы. 왜냐? 예배 성공할 확률이 그만큼 어려워요. Почему? Потому что тяжело. 영상은 틀어놨지만 마음과 생각은 또 분주할 수 있습니다. Мы даже если слушаем дома, все равно нам тяжело сконцентрироваться, поэтому вы должны 그래서 еще больше сконцентрироваться. 저를 보지 마시고 말씀을 기울여서 들으실 수 있기를 바랍니다. И я желаю, чтобы вы смотрели не на меня, а слушали только слово. 자, 오늘 말씀은 그 한 영혼에 대한 중요성을 말해주고 있는 것 부분입니다. И сегодня в слове говорится о том человеке, об одной душе. 그럼 왜 이 한 영혼이 이렇게 중요할까 하는 거죠. Говорится, почему же одна душа очень важна? 지금 우리가 지금 처해 있는 모든 세상에 있는 모든 영혼들은 다 사실은 소중한 사람들입니다. И все души, которые существуют на этой земле, все они очень ценные. 인간으로 태어났다는 것 자체가 사실은 굉장한 축복을 받은 거예요. И наибольшее благословение то, что мы родились человеком. 그 우주에 생명체가 살 수 있는 사실은 이 행성은 이 지구밖에 없습니다. И на галактике нету, чтобы люди жили, люди могут жить только на Земле. 우리가 하늘에 떠 있는 별을 여러분 아시죠? И вы знаете звезду, которая на небе. 그 별은 사실은 한 개 한 개의 태양과 같은 겁니다. И даже одна звезда очень ценится. 쉽게 말하면 스스로 빛을 내는 것이 별이거든요. И только звезда может сиять. 그러니까 태양을 우리가 어마어마하게 보잖아요. 그러니까 태양의 개수가 사실은 이 별의 개수인 겁니다. И поэтому Солнце тоже очень важно. 그 지구 같은 거는 사실은 멀리서 보면 안 보이죠. 빛을 스스로 내지 않으니까 안 보이는 거고. 이게 별은 빛을 내잖아요. 그건 다 태양이라고 보는 건 하나하나가. Говорится, что когда звезда сияет, она подобна Солнцу. 이제 거기에 이제 또 많은 행성들이 그 주변에 이렇게 돌겠죠. И помимо этого, рядом есть еще что-то. 지금까지 인간이 과학으로 확인한 결과 그 많은 행성 중에 유일하게 생명체가 살고 있는 건 지구밖에 없는 겁니다. И научные исследователи сказали то, что только на Земле люди могут жить. 근데 거기에서 사람으로 이렇게 태어났다? 이거는 뭐 어마어마한 축복인 거예요. И наибольшее благословение то, что люди родились человеком на этой земле. 여러분은 보통 축복받은 사람이 일단 아닙니다. Говорится, что вы не простые люди. 그런 우리 인생인데 우리의 삶이 진짜 특별한 삶을 살아야 되잖아요. И такова наша жизнь, и мы должны жить жизнью особенного человека. 그런데 삶은 그렇게 특별하고 행복하다고 생각하는 사람 별로 없거든요. Но нету много людей, которые думают, что они очень счастливы. 거의 많은 사람들이 나는 고통 속에 있다 이렇게 얘기합니다. Все люди думают то, что они находятся только в страданиях. 난 질병 속에 있다 그렇게. Или говорят, я нахожусь в болезнях. 나는 너무 행복하지 않다 다 그러거든요. Говорят, что я несчастлив. 참 이건 엄청난 비극입니다. И это большая трагедия. 이 어마어마한 축복을 받았는데 난 행복하지 않다라고 하니까 엄청난 비극인 거예요. Получили наибольшое благословение, но они так как что они страдают, это трагедия. 그러니까 이거에 대해서 우리가 그 좀 알아볼 필요가 있는 거죠. 왜 우리는 불행한가 알아야 되잖아요. Поэтому мы должны знать, почему же человек несчастлив. 성경에만 설명되어 있는 겁니다. Только в Библии говорится. 성경 창세기 3장 1절로 6절에 보니까 모든 사람이 고통 속에 있을 수밖에 없는 원인이 있다라는 거예요. От Бытия 3 главы говорится, есть причина, почему же все люди находятся в страданиях и в бедствии. 하나님과 분리되기 때문에라는 거죠. Это говорится, что потому что отошли от Бога. 인간만 유일하게 하나님과 함께 할 수 있는 존재인데 그 하나님과 분리되며 인간은 모든 고통이 왔다라는 얘기를 합니다. Только человек должен был быть вместе рядом с Богом, но так как человек отошел, к нему пришли 그 страдания. 고통을 가진 인간들이 만들어낸 사회 조직 시스템 고통할 수밖에 없죠.
Люди, которые находятся в этих страданиях и в бедствии, они сами же поставили. 깡패가 조직을 만들면 그 조직은 불행한 조직인 거예요. Если плохой человек поставит неправильное формирование, то все остальное будет 아, неправильным. 가출 청소년들이 만들어낸 조직 행복하겠어요? 불행할 수밖에 없는 거예요. И так как формирование было изначально неправильным, и она пойдет неправильно. 하나님을 따라한 인간이 만들어낸 세상의 시스템은 불행할 수밖에 없는 원인을 가지고 있다라는 거예요. Человек, который же от Бога, он поставил свою систему, и из-за этого человек несчастлив. 그래서 창세기 3장 16절로 19절에 보니까 사람들은 인간 관계, 경제 문제, 그 다음에 인간의 존재에 관한 부분 다 인간은 고통스럽다 이렇게 설명하고 있어요. И говорится, что человек после того, как отошел от Бога, он находится в страданиях и в многих бедствиях. 희한하죠. 우리는요 엄청난 축복을 받았는데 우리는 불행하다고 하는 겁니다. Говорится, что мы получили большое благословение, но человек все равно несчастлив. 가정이라는 곳에서 많은 혜택을 받고 있잖아요. 부모에 의해서 뭐 먹을 것도 제공받고 안락한 잠자리도 제공받고 다 받아요. 근데 그 렘넌트들도 이 청소년들 뭐냐면 나는 숨쉬기도 어려운 만큼 괴롭다 이러거든요. И в семье есть очень много привилегий, но даже ремнанты говорят, что они даже в семье не могут спокойно дышать. 진짜 괴로운 걸까요? Наверное, им правда ли так тяжело? 전쟁통에 가서 있어보고 고아처럼 살아봐야 그게 정말 괴로운 거가 뭔다라고 할 텐데 그런 경험하지 않은데도 난 괴롭다 그러거든요. И они даже не побывали, где война, или они даже не сироты, но все равно, даже имея родителей, они говорят, что им тяжело. 이유는 속아서 그런 겁니다. Причина в том, что они обманулись. 감사를 감사로 보이지 않는 거예요. Благодарение, оно не видно. 모든 보호를 다 받고 모든 그 제공을 받는데도 나는 불행하다 이러는 거는 진짜 보는 눈이 없어서 그런 거예요. Они все самое лучшее получили, но у них нету глаз видеть хорошее. 이제 그러니까 서로 갈등하는 거예요. 제공하는 사람 입장 또 돌보는 사람도 괴롭고 받는 사람도 괴롭고 서로 괴로운 거예요. 이게 해줬는데 괴롭다 하니까 이거 해줘야 되나 말아야 되나. 근데 왜 이런 문제가 생겼을까 하는 거예요. Говорится, что они между собой начинают колебаться, так как нет взаимопонимания. Говорится, почему же это все? 속았기 때문에 그래요. Потому что обманулись. 그래서 시편 90편 10절에 뭐라고 써 있는지 아시죠? И знаете ли, что говорится от Псалом 90:10? 우리가 뭐 70을 살든 80을 살든 오래 살지만 그 기간을 설명하라고 하면 하나밖에 할 얘기가 없다는 거예요. И говорится, неважно, живем мы 90 лет или 80 лет, есть только одна. 난 수고하고 살았고 난 슬픔밖에 없다. 이렇게밖에 말을 안 한다는 거예요, 사람들은. Говорится, что люди говорят, что в конце концов остается только грусть. 난 죽더라고 이랬고 난 너무 슬퍼. 이거밖에 할 얘기가 없다는 거예요. И говорится, что люди так проживают и говорят, что я жил очень усердно, трудился, но мне все равно тяжело. 시편 124편 7절에서 시편 기자는 이렇게 얘기합니다. И от Псалом 124:7 говорится так. 우리 인생이 마치 사냥꾼의 올무에 걸린 새 같은 운명이 돼 버렸구나. Говорится, что душа наша избавилась, как птица из сети ловящих. 그 예수님은 마태복음 11장 28절에서 이렇게 표현합니다. И даже Иисус сам от Матфея 11:28 говорит так. 수고하고 무거운 짐에 빠져 있는 사람들이구나. Говорится, труждающиеся и обременяющиеся. 그러니까요, 인생을 아무리 설명해도 힘들다라는 단어 외에는 설명할 게 별로 없다니까요. Говорится, что сколько бы ни объясняли, все равно в конце они говорят, что им тяжело. 그러니까 자녀를 탁 나가지고 너무 예쁘게 키우고 싶은데 부모도 키우면서 그럽니다. 난 힘들다. 그래. И родитель даже кладет все усердство, чтобы вырастить своего ребенка, но этот родитель все равно говорит, что ему тяжело. 자녀들은 자녀들대로 아픈 데도 없고 잘 크죠. 잘 먹고 잘 놀고 합니다. 그러면서 뭐냐면 나는 힘들다 그래요. И дети получают такую любовь от родителей, все равно говорят, что им тяжело. 그 서로 힘든 거예요. И между собой тяжело. 이게 왜 그럴까요? И почему же так? 서로 다 속았기 때문에. Потому что все между собой обманулись. 근데 속을 수밖에 없는 것을 사단이 곳곳에다 다 이게 함정을 파놨어요. И сатана специально сделал такие сети, чтобы люди обманывались. 그러니까 근거도 없는 그리고 근거도 틀린 거 가지고 나는 불행해, 나는 힘들어 이런 말을 계속 하는 거예요. И даже имея неправильный аргумент, говорят, что им тяжело. 성경에 렘넌트 7명이 나오잖아요. И в Библии говорится о 7 ремнантах. 근데 그 렘넌트들은 뭐라고 합니까? И что эти ремнанты говорят? 우리보다 훨씬 비극적인 상황에 놓여 있는데 그들은 난 힘들다, 불행하다 이런 말을 안 하거든요. Они не говорили, даже если находятся в самых больших трудностях, они не говорили, что им тяжело. 그 사람은 뭐 사람이 아니고 뭐 슈퍼맨입니까? Разве они супермены?
똑같은 사람인데 왜 그렇게 생각이 다를까요? Они такие же люди обычно, но почему же их мысль была другая? 뭔가 근본에서 서로 다른 세계를 알고 있는 것 차이예요. Потому что они знали основной и знали духовный мир. 그들과 우리가 다른 점은 딱 하나밖에 없습니다. И есть только одно отличие нас от них. 육신적인 세계 외에 어떤 다른 세계를 실제로 아느냐 모르느냐의 차이예요. И очень важно знать не только плотское, а и духовный мир. 이 원인을 모르면요, 이 근본 원인, 이 재앙의 원인, 고통의 원인, 이 힘든 원인을 모르면 자꾸 현장을 탓하게 되죠. И если не знать основную проблему страданий и бедствия, мы будем всегда обвинять вместо действия. 환경을 탓하고 이 세상을 탓합니다. И будем обвинять наше окружение, и будем обвинять этот мир. 사람을 탓하고 자신을 탓합니다. И будем обвинять себя и этот мир. 그래서 나름 열심히 살았다고 하는데 돌아오는 결과는 힘들고 지치는 것밖에 없는 거예요. Человек говорит, что он усердно прожил, но в конце концов остается только усталость. 그 답을 오늘 반드시 우리는 찾아야 되고 그 답을 또 알려줘야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что сегодня мы найдем ответ и также дадим знать этот ответ. 이건 아무도 가르쳐주지 않는 해답인데 이건 성경에만 있어요. И это ответ, который никто не научит, но только ответ находится только в Библии. 성경에만 그 원인과 해답을 아주 명확하게 기록하고 있어요. И только в Библии говорится очень четкий ответ и причину этой 막 본인이 проблемы. 인정하든 인정하지 않든 그건 성경은 그렇게 답하고 있습니다. И неправильно признаем мы это, нет, Библия нам говорит 뭐 об этом. 성경의 이 답을 내가 인정하지 않으면 뭐 그냥 이렇게 사는 거고 인정하면 벗어나는 거겠죠. Если я не буду признавать то, что написано в Библии, я буду просто а если признаю, то с Божьей благодатью 지금 буду 내 사는 проживать. 것이 괜찮다 그러면 이렇게 사는 겁니다. 그냥 이렇게. Если человек, что он сейчас живет и доволен, то он будет просто так проживать. 아 в 근데 этом. 난 이렇게 살아서는 안 되겠다 싶으면 빨리 답을 찾고 빠져나와야 되겠죠. Если человек скажет, я не должен так жить, я должен еще лучше, он должен найти ответ и идти вперед. 성경은 답을 정확히 말하고 있어요. И только в Библии говорится четкий ответ. 하나님을 다시 만나야 된다는 거예요. Говорится, что нужно встретиться с Богом заново. 그냥 뭐 머리로 그냥 난 만났어 이렇게 된 게 아니라 그 만남을 실제적으로 내가 누려야 한다는 거예요. И не только головой, нужно по правде наслаждаться этим. 만남을 실제로 믿고 그걸 누리라고 하는 거예요. Нужно верить в эту встречу с Богом и нужно наслаждаться этим. 이것을 체험한 사람들이 성경에 나오는 믿음의 사람들입니다. И люди, которые имели на себя этот опыт, это люди веры. 이걸 알지 못했던 사람이 성경에 나오는 재앙 속에 살다 간 사람들이에요. И люди, которые не знали этот ответ, люди, которые жили в бедствиях в Библии. 사울 왕의 비극 이걸 몰랐던 거예요. И трагедия царя Саула, он не знал. 다윗의 축복 이걸 알았던 거예요. Но Давид знал свое благословение. 요셉의 축복 이걸 아는 거예요. И Иосиф тоже знал свое благословение. 요셉의 형들의 비극 이걸 몰랐던 거예요. Но никто не знал о трагедии его братьев. 다른 것 차이는 별로 없습니다. И нет отличий. 아니 어찌 보면요 사울 왕이 더 좋은 환경이 있었어요. И царь Саул находился в самых лучших обстоятельствах, чем Давид. 더 좋은 환경은 요셉의 형들이에요. И еще лучшие обстоятельства это были братья Иосифа. 근데 상태는 달랐어요. Но их состояние было другим. 다윗은 도망자였는데 그는 늘 나는 여호와는 나의 목자시니 난 부족함이 없다고 고백을 했어요. Давид был в бегах, но он всегда говорил, что Господь пастырь мой, я ни в чем не нуждаюсь. 사울 왕은 늘 내 권력은 약해. 나는 뭔가 부족해. 난 이거 채워야 돼. 늘 이러면서 산 게 사울이에요. А царь Саул жил тем, что моя власть очень слаба, я должен еще выше стать. 요셉은 노예로 갔지만 그는 만족했고 그를 노예로 보낸 형들은 아버지와 함께 했지만 늘 불만족. Иосиф, даже если попал в рабство, он все равно был доволен, но братья Иосифа, даже находясь вместе с отцом, всегда роптали. 그러면 우리 상태가 답이 나오지 않아요? И смотря на это, мы можем выявить ответ на наше состояние. 좋은 집에서 좋은 음식을 먹고 좋은 옷을 입어도 나는 왜 이렇게 불행해? 할 수 있다라는 거예요. Говорится, что даже если мы живем в хороших обстоятельствах, у нас есть все одежда, мы все равно можем говорить, почему же так. 그 사람을 가리켜서 사울을 닮았다 하는 거예요. И смотря на такого человека, говорит, что он похож на царя 그 사람을 Саула. 그래서 요셉의 형제를 닮았군요 하는 거예요. И смотря на такого человека, нужно говорить, что похож на братьев Иосифа. 요셉의 형들을 닮은 한 영원한 행복과 만족은 존재하지 않을 겁니다. А человек, который похож на братьев Иосифа, он не будет счастлив. 요셉을 발견하기를 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь желает, чтобы вы выявили Иосифа. 요셉이 발견한 걸 여러분도 발견해야 돼요. И то, что выявил Иосиф, и также вы должны выявить это. 다윗이 발견한 걸 반드시 발견해야 돼요. И вы должны выявить то, что выявил 그걸 Давид. 발견하지 못하면 별의별 성공을 다해도 별의별 많은 걸 소유해도 인생은 불행하다가
갈 겁니다. И если вы не сможете это выявить, насколько бы вы ни добились успеха, все равно вы будете проживать очень 대통령을 несчастливо. 해도 불행할 겁니다. И даже если вы станете президентами, вы будете 장관을 несчастливы. 해도 불행할 겁니다. Или даже если вы будете генералом, вы будете несчастливы. 대기업 총수가 돼도 불행할 겁니다. Или на самой верховной власти встанете, все равно будете несчастливы. 불행하다니까요. И поэтому 절대 행복할 수 없습니다. и невозможно стать счастливым. 그러나 이 영적 세계를 알면 내가 설사 아무것도 가지고 있지 않아도 그는 행복할 수 있습니다. Но если вы будете знать духовное, и если вы в духовном состоянии, даже если вы ничего не имеете, вы будете 그래서 счастливы. 여러분 왕이 됐기 때문에 행복한 게 아니고 행복한 사람이 왕이 돼야 된다는 거예요. Поэтому не потому, что я стал царем, я счастлив, потому что я счастлив, после этого я стал царем. 돈을 많이 가져야 행복한 게 아니에요. 행복한 사람이 기업 총수가 될 수도 있는 거예요. И несчастлив не тот человек, который заработал много, а тот человек, который вначале был счастлив. 공부를 잘해서 행복한 게 아니라니까. И не потому, что он учится хорошо, и 렘넌트 поэтому 착각하지 счастлив. 마세요. И ремнанты вы не должны 나 공부 잘하면 обманываться. 행복할 것 같다고. 천만의 말씀이에요. И не говорить, что если вы будете учиться, вы можете быть 우리 счастливы. 성도님들 착각하지 마세요. 나 돈 많이 벌면 행복할 것 같다. 아닙니다. И верующие тоже не обманывайтесь, если вы будете много зарабатывать, вы будете счастливы, это не так. 우리잖아요. 자녀를 못 낳는 사람 이릅니다. 자녀만 낳으면 행복할 거라고. И смотря, родители говорят, что дитя, смотря на меня, будет счастлив. 그래서 자녀 출생하는 날 막 다들 축하하잖아요. 이제 축하한다고. 근데 여러분 어때? 자녀 키우면서 늘 행복하던가요? И поэтому новорожденных детей все поздравляют, но когда вы выращиваете это время, вы 그 счастливы. 자체가 행복이 아니라니까. И это не просто счастье. 행복한 사람이 자녀를 낳는 거예요. Счастливый человек рождает ребенка. 결혼하면 난 행복할 거라고. Или говорит, что если я построю свою семью, я буду счастлив. 결혼만 할래요. 저 결혼만 하면 행복할 것 같아요. 그래요. Говорит, что если я выйду замуж или женюсь, я буду счастлив. 그래서 결혼식 날 축하해 주는 거예요. 행복하라고. И в день свадьбы мы поздравляем их. 어때요? И как? 매일 행복하던가요? Разве они каждый день счастливы? 신혼여행 가서 올 때까지만 행복해. Они только до тех пор, пока они на свадебное путешествие съездят. 착각하는 거라니까. И заблуждаются. 행복한 사람이 결혼하는 거예요. Счастливый человек строит семью. 행복한 사람이 공부하는 거예요. И счастливый человек учится. 그럼 뭐 공부를 잘해도 상관없고 못해도 상관없고. И неважно, учится хорошо или не учится хорошо. 이 비밀을 모르면 절대로 인생은 행복해질 수 없습니다. Если не знать эту тайну, то мы невозможно жить жизнь счастливо. 우리 옆 사람한테 인사합시다. И давайте поздороваемся. 착각에서 벗어납시다. Давайте выйдем из заблуждения. 정말 착각들을 많이 해요. И по правде люди очень много заблуждаются. 그러니까 이걸 영적인 비밀인데 이거를 모르니까 사람들이 엉뚱하게 열심히 살다가 실패하는 거예요. Так как это духовная тайна, так как они не знают эту духовную тайну, они проживают жизнью неправильного 이걸 человека. 모르니까 뭐 예배를 왜 드려야 돼 그러거든요. 그래 드리지 마세요. 어떻게 되나? Так как не знают духовную тайну, говорят, что зачем нужно слово давать. 이 비밀을 알면요, 이 말씀과 예배와 이 복음 어마어마한 거구나 하고 깨닫게 되는 거예요. А если знать эту тайну, то человек, когда слушает слово, он будет счастлив. 그 예배를 뭐 소중히 여겨라 마라 할 필요도 없어요. 이 맛을 알면 그렇구나 이렇게 알 겁니다. И не нужно заставлять человека, если он знает вкус этого слова, он сам будет это 그래서 делать. 믿음의 사람들 보세요. 그들은 어디를 가더나 하나님께 예배드렸던 이유는 그 비밀을 알았기 때문이에요. И посмотрите тех людей, которые имели веру, они куда бы ни шли, они давали богослужение. 아브라함을 보세요, 아브라함. А посмотрите также на Авраама. 열심히 살면 행복이 올 줄 알았어요. Он думал, что если он проживет усердно, он будет счастлив. 그런데 아니었어요. Но это было не так. 이상하게 문제가 계속 꼬이는 거예요. И как бы ни странно, всегда проблемы 아닙니다. приходили. 문제가 꼬인 게 아니라 그냥 문제가 원래 있었던 거예요. Не потому, что проблема внезапно пришла, она изначально 그건 그냥 была. 오게끔 돼 있는 문제예요. Это проблема, которую не нужно смотреть. 이겨낼 힘이 없었던 거고 Но не было сил, чтобы 넘어설 힘이 победить. 없었던 И не 것이지. было сил. 특별히 그 문제가 따로 온 게 아니라 그냥 온 겁니다. 누구나 그런 문제가 오게끔 돼 있는 거예요. И эта проблема не такая особенная проблема, но не было сил, чтобы превзойти 어느 날 эту 아브라함이 проблему. 깨달은 거예요. И в один день Авраам понял, 야 이렇게 노력하고 열심히 살아서만이 이 문제가 해결되는 게 아니구나. что проблему невозможно решить, даже если я буду жить усердно. 영적 세계의 답을 알아야 되겠구나. Он сказал, что я должен знать духовный мир. 그래서 마무리의 상수리 나무 밑에서 하나님께 처음으로 다시 영적인 부분을 놓고 기도하기 시작하고 예배드리면서 인생이 바뀌어요. И он сел на колени и стал молиться перед Богом и давать богослужение. После этого его жизнь 그러니까 изменилась. 처음으로 예배를 드리면서 이런 고백을 했을 거라고 저는 상상을 합니다. И я представляю, как бы он давал богослужение. 난 처음부터 축복자이고 행복자인 걸 몰랐구나. 이제 알았다. 아마 이 얘기를 했을 거예요. Наверное, он так исповедовал, что я изначально был избран и был благословен, но я не знал об этом. 정말 하나님과 함께하는 것 자체가 축복이고 행복인 줄 확인하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы видели, что вы находитесь вместе с Богом и счастливы вместе с Ним. Это и есть благодать и 그게 благословение. 무너지면요, 다른 건
계속 연쇄적으로 무너집니다. И если этого не будете знать, то все остальное вы не сможете увидеть. 오늘 본문은 바로 이 부분을 놓고 우리에게 굉장히 주님께서 섬세하게 설명해 주는 부분이에요. И через сегодняшнее слово кафедры Господь нам говорит такое слово. 어느 날 제자들이 서로 논쟁을 합니다. И в один день ученики между собой ссорились. 야, 누가 여기서 짱이냐? Они спорили, кто же из нас самый лучший. 야, 누가 넘버원이야 여기? 뭐 이런 거예요 서로. Между собой общаясь, они спорили, кто же 아, силен. 여기서 짱 먹어야 행복한 거야. Они думали, что счастлив тот, который самый высокий. 야, 누가 크지? И сказал, кто самый главный. 누가 인정받는 사람이 너냐, 나냐? 막 서로 이제 다. И между собой спорили, кто же ты или я самый лучший. 누가복음 9장 46절에서요. 이렇게 설명돼 있어요. И от Луки 9:46 говорится так. 제자 중에서 누가 크냐 하며 변론이 일어났다 이렇게 나와요. И говорится, ученики между собой говорили, кто же из нас больше. 제자들이 서로 야, 네가 나보다 높으냐, 내가 높으냐, 막 그게 이제 서로 한 거. 왜 그걸 따졌을까요? Ученики почему между собой так ссорились? 조금 남보다 높으면 그만큼 뭔가 혜택도 있고 행복할 수 있다라고 하는 생각을 했겠죠. Наверное, они думали, что если кто из нас сильный, самые лучшие привилегии получит. 뭐라도 뭐 한 자리라도 하면 그게 더 낫지 덜 하지는 않다고 생각한 거죠. Они думали, что лучше быть впереди. 제자들의 관심입니다. И это было интересом учеников. 사람들의 관심이에요. И это интерес людей. 사람들은 어떤 생각합니까? Какие же мысли люди думают? 능력이 좀 있고 성과를 좀 내고 또 무슨 일을 잘하는 사람이 있으면 이 사람이 대단한 거야. 이렇게 보지 않겠어요? И люди говорят, что человек, который во всем преуспевает, этот человек самый лучший. 그게 행복을 이루는 길이라고 생각하고 그 어떤 기준치라고 생각했겠죠. Наверное, потому что они думают, что это дорога к счастью, что это уровень такой. 근데 주님은 그렇게 생각하지 않았어요. Но Господь так не думал. 예수님께서 한 어린아이를 불러 그들 가운데 세우시고 이렇게 말씀합니다. Говорится, что Господь призвал одного ребенка и показал. 이 어린아이 같지 않으면 안 돼. 이렇게 얘기한 거예요. Иисус сказал, если вы не будете как эти дети, то нельзя. 어린아이 같다고 할 때 표현을 뭐라고 하냐면 이 어린아이 같이 자기를 낮추는 사람이 큰 자야 이렇게 얘기한 거예요. Говорится, что и так, кто умолится, как это дитя, то и больше. 이게 단순히요 겸손한 사람을 말하는 것이 아닙니다. Это не говорится о человеке, который смиренный. 저는 겸손합니다. 좀 부족합니다. 이런 사람을 말한 게 아니에요. Не говорится про человека, который я смиренный или я недостаточен. 어린아이는요 자기가 뭔가 자랑할 게 별로 없거든요. У малого ребенка нету того, чем похвастаться. 세상 것을 자랑할 게 별로 없습니다. И нету чем, чтобы похвалиться этим миром. 뭐 우리 세영이 같은 아이 놓고 야 너 자랑하는 거 얘기 좀 해봐. 그럼 뭐가 자랑할 게 있어요, 걔들이? А что, как маленький ребенок, как Сейон, если спросим, скажет? 걔들은 자랑할 게 별로 없습니다. 뭐 물론 이제 무슨 장난감 하나 써, 나 이거 있으니까 자랑할 수 있겠지만 그건 정말 자랑거리라고 할 수 있는 게 아니죠. 그러니까 뭐냐면 나는 세상의 것으로는 아무것도 내가 드러낼 게 없습니다 하는 사람이라. И такие маленькие дети могут похвалиться только игрушкой, но не могут похвалиться этим миром. 세상의 것으로는 뭔가 되겠지 이런 생각을 하지 않는 사람. Так как они не будут думать такие мысли. 자기의 업적이나 성과를 가지고 뭔가 되겠지 이렇게 생각하지 않는 사람. Или не будет хвалиться тем местом, чем он обладает сейчас. 그럼 그 반대가 뭐란 얘기입니까? А в чем же обратная сторона? 이게 하나님의 은혜가 아니면 안 된다고 생각하는 사람. И люди, которые говорят, что по Божьей благодати. 어린아이는요 부모가 도와주지 않으면 아무것도 할 수 없다고 하는 생각을 하잖아요. И маленький ребенок думает, что если не имеет родителей, то он ничего не сможет сам сделать. 하나님의 은혜만이 필요하다고 하는 사람. Человек, который говорит, что нужна только Божья благодать. 이렇게 생각할 수 있다면 그 사람이 진짜로 큰 자라는 거예요. Если человек по правде так может думать, то он большой. 그래서 바울은 고린도전서 15장 10절에서 이렇게 얘기합니다. И Павел от 1 Коринфянам 15:10 сказал так. 내가 나된 것은 하나님의 은혜로 된 것이다. То, что я стал таким по Божьей благодати. 이걸 다른 표현으로 하면 이 모든 것이 하나님의 은혜로다. А в обратном смысле это все Божья благодать. 그래서 갈라디아 6장 14절에서 이렇게 얘기합니다. И поэтому от Галатам 6:14 говорится так. 그래서 나는 자랑할 것이 내게는 아무것도 없다. Что у меня нет ничего, чем бы похвалиться. 그리스도의 십자가 위에는 난 자랑할 게 없어요.
И я могу похвалиться только Иисусом Христом. 이게 단순히 겸손한 겁니까? Это разве просто смирение? 자기를 아는 사람이에요. Это человек, который знает себя. 하나님과 함께 하나님과 관련된 자기 상태를 아는 사람이에요. Человек, который знает свое состояние, который находится вместе с Богом. 하나님을 볼 때 누구를 가장 큰 자라고 여기겠느냐? А кого же Бог примет за самого большого? 하나님의 은혜가 아니면 안 됩니다. 저는 이런 사람이 가장 큰 자라요. Самый большой человек тот, который говорит, что я должен иметь Божью благодать. 제자들이 생각한 큰 자와 주님이 생각한 큰 자는 완전히 달랐어요. И большое, которое думали ученики, и Иисус, это было разное. 주님은 영적인 관점에서 봤고 제자들은 세속적이고 육신적으로 세상적인 거로 본 거예요. Ученики думали это по мирскому, по плотскому, но Господь сам видел это по духовному. 주님이 말한 그 큰 자의 의미가 이해된 사람이 영적인 서밋인 줄 믿습니다. И я верю, что человек, который верит в это, духовный саммит. 그런 사람을 가리켜서 영적 서밋이구나. И смотря на такого человека, который знает, кто же самый большой, это и есть 뭐 духовный 조금 саммит. 해놓고 막 나 좀 알아달라고 하고 나 좀 인정해. 그게 영적 서밋이겠습니까? Разве духовный саммит тот, который хочет, чтобы его всегда признавали и всегда показывать свое 영적으로 дело? 보면 굉장히 유치한 거죠. И по плотскому он может быть такой. 그리고 좀 한심한 거죠. И немножко недостаточный. 그건 좀 유치하고 한심한 겁니다. И это очень 난 нехорошее. 주의 은혜가 아니면 아무것도 할 수 없다. 그렇게 마음을 갖고 그런 관점이 있다면 그가 영적 서밋인 줄 믿습니다. Я верю, что человек духовный саммит тот, который может исповедовать, что я должен иметь только Божью благодать. 주님은 이렇게 얘기합니다. 그러면 천국에서 진짜 큰 자에 대한 설명을 조금 더 세부적으로 얘기해요. И Господь по правде нам сейчас в Слове говорит о том, что кто же на самом деле самый большой. 자, 이렇게 정말 영적으로 이 세계를 아는 사람이라면 그는 다음과 같은 세 가지에 관심을 가질 거라는 거예요. И человек, если знает духовный мир, то следующие 3 пункта он будет знать. 영혼 구원에 관심이 있을 거라는 거예요. И говорится, что у него интерес к спасению душ людей. 그래서 어린아이 하나를 영접하는 그 일이 얼마나 소중한지 알게 될 거라는 거예요. И человек знает, насколько же важно спасти одну душу одного человека. 그렇죠. 영적 세계를 아니까 그 구원을 받는다는 게 얼마나 중요한지, 영적 세계를 안다는 게 얼마나 소중한지를 아니까 5절에 보니까 내 이름으로 일한 어린아이 하나를 영접하면 곧 나를 영접하는 것 같다. 이렇게 И 표현합니다. говорит, человек, который знает духовный мир и знает, насколько же важно спасение одного душ, он будет спасать. 영접한다는 게 뭐죠? А что такое молитва принятия? 주님을 받아들인다는 거잖아요. Это говорит, что Господь входит в наше сердце. 구원받는 영혼이란 뜻이잖아요. Это говорится, душа, которая получила спасение. 그러니까 영혼을 구원하는 것, 전도라고 하는 것이야말로 영적 세계를 아는 사람이 가장 관심 기울여야 할 현장이라는 거예요. И это местодействие, те местодействия, где нужно спасать многих душ и давать 그러니까 спасение. 영적 세계를 아느냐 모르냐에 따라서 전도에 관심이 있느냐 없느냐를 측정할 수 있습니다. Но смотря, знает он духовный мир или не знает, смотря на это, можно увидеть его желание на 전도에 проповедование. 관심이 없다? А что если 그러면 нет интереса к 영적 проповедованию? 세계를 과연 알까? 의문이 가는 거예요. И нужно задуматься, по правде ли он знает тогда духовный мир. 전도를 잘하고 못하고는 그건 하나님이 손간에 있어요. 단지 전도에 관심이 있느냐 없느냐 하는 거예요. И не важно, хорошо мы ведем служение или нет, важно, есть ли у меня желание проповедовать. 전도 열매는 주님이 알아서 하는 겁니다. 단지 내가 과연 그래 내가 영적인 세계가 어떤 건지를 안다면 이 사람을 내가 구원하고 싶다. 이 사람을 전도하고 싶다. 이런 마음이 드는 게 당연한 거예요. И плоды в остальном сам дает Бог, но очень важно иметь такую душу. 근데 사람을 아무리 만나도 그런 생각 안 든다. 이 사람 어떻게 전도해볼까? 이 사람 어떻게 복음 전해볼까? 이런 생각이 안 든다. 그러면 영적인 세계를 내가 모르고 있는 거예요, 사실. Если человек даже встречается с людьми и не задумывается о том, как же спасти этого человека, значит, он не знает духовный мир. 한번 본인을 점검해 보세요. И попробуйте себя проверить. 내가 과연 영적인 부분에 어느 정도 내가 관심을 가지고 있나? И насколько же я имею духовный интерес? 여러분 제자들처럼 막 큰 자가 되고 싶고 성공하고 막 알려지고 싶고 누구한가 인정받고 이런 사람이 전도에 관심이 있겠어요? Разве человек хочет получать признание только от людей, разве он будет проповедовать? 진짜 영적 세계 아래야 진짜 인간은 행복할 수 있고 그거야말로 가장 하나님과 깊은 관계 속에서 인간답게 사는 거야. 이걸 아는 사람이라면 누구를 만나든지 이 사람을 그거 알게 해줘야 되겠구나 이런 마음 갖지 않겠어요? А человек, который знает духовный мир и духовную тайну, получил спасение, он будет знать ценность и будет проповедовать. 두 번째는요. 그 사람을 실족시키지 않는 일입니다.
И во-вторых, это то, что не соблазнять такого человека. 자, 여러분 진짜 우리가 구원이라는 게 얼마나 소중한지 알면 구원받은 사람을 실족시키는 일을 해서는 안 되겠죠. Если мы будем знать, насколько же ценное спасение, то мы не будем соблазнять человека. 이렇게 얘기합니다. 6절에 누구든지 나를 믿는 이 작은 자 하나를 실족케 하면 차라리 연자맷돌이 그 목에 달려 깊은 바다에 빠뜨리는 것이 나으리라. 이렇게 나와요. Говорится, а кто же соблазнит одного из малых, сих верующих меня, то лучше бы было бы ему повесили. 이게 이제 해석을 그동안 잘못했어요. И неправильно перевели. 너 이 사람 실족시키면 너 연자맷돌 메고 네가 바다에 들어가 이 말인 줄 알았거든요. Люди думают, что если соблазнить одного, то он должен повесить. 근데 Это 그 не 말이 так. 아니고요. 이걸 자세히 읽어보세요. 무슨 뜻인가? И попробуйте очень хорошо прочитать Матфея 18, 6 이런 стих. 뜻입니다. 뭐냐면 연자맷돌을 가지고 바다에다 빠뜨려 죽이는 그 일이 차라리 극단적인 거예요. 사람을 육신적으로 그 연자맷돌 목에 매서 바다에 빠뜨려 죽이는 그 일이 그 사람을 실족시키는 것보다 나은 일이라는 거예요. 차라리. И говорится, что лучше упасть в море и убиться, чем соблазнить этого человека. 그 얘기는 무슨 얘기인지 아세요? А что это? значит? 영적으로 실족시키는 일이야말로 이건 살인보다도 더 심각한 살인이라는 거예요. Говорится, что духовное соблазнение еще хуже, чем убийство 사실은 표현은 человека. 그겁니다. 사람을 실족시키는 것은 살인보다도 더 나쁜 살인이다. Говорится, что соблазнение человека душ это еще хуже, чем убийство человека. 그죠? 사람을 죽이는 것보다 더 на쁜 거라는 거예요. Говорится, что это наихудшее, чем убить 세상에서 человека. 제일 나쁜 게 뭐예요? А что самое худшее в этом мире? 사람 죽이는 거잖아요. Это же убить человека. 그죠? 어떤 사람 목에다가 연자맷돌 매가지고 바다다 빠뜨려서 죽여보세요. 그런 나쁜 놈도 있어요. И попробуйте убить человека, завязав его 근데 в 그거보다 шею. 더 나쁜 인간이 누구냐? А кто же самый худший из него? 영적으로 실족시키는 사람이에요. Человек, который духовно соблазняет. 내 행동 하나하나 말 한마디 때문에 구원받은 사람이 나 저 사람 때문에 신앙생활 못 하겠어. 이렇게 된다면 그건 살인보다 더 나쁜 살인을 저지른 거라. И человек, который, видя верующий, смотрит на этого человека, говорит, что я не могу из-за него жить, этот человек 그 плохой. 얘기는 무슨 얘기를 하고 싶은 거죠? А что же через это слово Господь хочет сказать? 구원받은 한 사람이 얼마나 소중한지를 알라는 거예요. Нужно знать, насколько же важна одна душа, ценная, которая получила спасение. 자, 옆 사람 한번 보세요. 구원받은 사람 한번 보세요. Попробуйте на себя вокруг, вы получили спасение. 그냥 뭐 소중해요? Вы ценный. 막 너무 소중하게 보여야 돼요. Вы должны, смотря на друг друга, 여기 계신 видеться ценными 여러분을 людьми. 서로 볼 때, 야, 어찌 이렇게 이런 복음만한 사람이 내 옆에 있을까? 이렇게 느껴져야 되는 И 거예요. вы должны думать и почувствовать, насколько же человек, который рядом со мной сидит, очень ценный человек. 그런데 영적 세계 모른다면 그 영혼 보는 거를 우습게 본다는 거지. Но если вы не будете знать духовный мир, то, 그래서 말도 함부로 야, 신앙생활 하기 싫으면 말어. 막 이렇게. то смотря на этого человека, вы будете 그거는요, всегда... 지금 살인을 지금 막 몇 개를 하고 있는 거예요, 지금 내가. И сейчас, получается, я убиваю. 지금 사람을 연자맷돌로 목에다 매가지고 바다다 빠뜨리는 일을 지금 그거보다 더 나쁜 짓을 지금 막 계속 하고 있는 거예요, 지금. Я еще сейчас делаю хуже, чем человек убивает человека. 이걸 의도적으로 이렇게는 하지는 않겠지만 Но человек не специально это делает. 이런 살인도 의도적으로 안 하면서 살인하는 사람 있잖아요, 실수로. И убийство тоже не происходит специально. 우리가 말 한마디, 행동 한마디 잘못해서 누군가 실족한다면 이거는 하나님 볼 때는 전 살인자보다 더 나쁜 놈이네 이렇게 볼 거라는 거예요, 지금. Говорится, что если из одного нашего поступка или слова верующий человек соблазнится, искусится, то это плохое. 심각해지죠. И нехорошо, да, слушать. 그래서요, 한 영혼을 소중히 여겨야 됩니다. И поэтому нужно одну душу через одну очень ценить. 그래서 주님은 이렇게 얘기하는 거예요. 뭐라고 얘기하냐면요. И что же Господь говорит? 그 손발을 자르는 일이 있어도 그 사람을 그러니까 네가 영적 죽음보다 차라리 장애가 되는 게 낫다 이렇게 표현해요. Говорится, чем духовная смерть, лучше отсечь себе руки. 만약에 네가 손이나 네나 발이나 네 눈으로 누군가를 실족시킬 일이 있으면 차라리 눈을 빼버리고 손을 잘라버려라. 그게 나은 거다 이렇게 표현한 거예요. И Господь, если же рука твоя или нога твоя соблазнит тебя, отсеки их, брось от себя. 눈으로 어떻게 범죄한다는 걸까요? А как же глазами они соблазняют? 상상해봤어요. 내가 눈으로 무슨 실족을 시킬까? И я смог представить, как же я могу глазами соблазнять? 만약에 목사인 저와 장로인 여러분이 막 계속 졸고 있으면 새 가족이 볼 때 실족할 수 있으면 차라리 눈을 그냥 빼버려. Если я и пресвитера буду спать во время богослужения, а что же 눈으로 новообращенные люди 범죄라는 будут 게 думать? 뭘까라는 생각해본 거예요, 내가. Я просто думаю, что же такое соблазнять глазами? 그건 아니겠지. 근데 아무튼
뭐냐면 그만큼 한 영혼을 실족시키는 일을 하지 말라는 거예요. И это не так, но говорится, что нельзя соблазнять ту душу, которая получила спасение. 그러니까 우리가요 진짜 말을 잘못해서 다른 사람 마음 상처 주는 일 이런 거 하면 안 되는 거예요. И поэтому нужно очень осторожно произносить слова из своих уст, так как это может дать раны человеку. 우리는 예사로 말을 막 해버리거든요. А мы даже не обдумывая говорим, что попало. 근데 새 가족들은 믿음이 연약하기 때문에 그 사람의 말 한마디에 막 상처를 엄청 받을 수 있거든요. Но так как у новообращенных очень еще маленькая вера, они могут получить рану. 차라리 말을 하지 않는 게 낫다는 거예요. Говорится, что лучше не говорить, не открывать свои 믿음을 уста. 실족시킬 수 있는 행동 절대 하면 안 된다 이 말이에요. 사실. Говорится, что нельзя делать такие поступки, которые может соблазнить 이 얘기는 новообращенного 결국 человека. 무슨 얘기를 하는 걸 얘기할까요? И о чем же это говорит? 그 영혼 구원 받는 게 그만큼 소중하다라는 얘기를 Что 하고 계시죠. настолько же важно, чтобы эта душа получила спасение. 자, 세 번째는 뭘까요? А что же в-третьих? 이 구원받은 영혼을 제자로 세우라는 거예요. И человек, который получил спасение, нужно его поставить учеником. 여러분, 한 사람을 구원받아서 하나님 자녀가 되는 거 너무너무 소중한데 또 이 사람을 한 사람이 제자로 세우는 일은 더 중요한 일이다. Говорится, что ценное, что поставить этого человека, чтобы он получил спасение, а еще важнее этого, чтобы он стал учеником. 어떤 문제, 사건, 환경, 상황 속에서도 흔들리지 않고 갈등하지 않고 시험 들지 않을 수 있는 제자로 세우라는 거예요. Нужно поставить этого человека тем учеником, который в каких бы обстоятельствах, проблемах, событиях, ситуациях он не будет искушаться. 그래서 본문에도 그런 얘기해요. 실족시킬 수 있는 일이 없을 수는 없으나 이렇게 나와요. И сегодня даже в слове говорится, нету постов, которые не могут соблазнять. 그러니까 무슨 얘기냐면 사람들이 뭐 이런저런 일로 이렇게 실족할 수 있는 일들이 수시로 일어날 수 있다는 거죠. И говорится, что в мире могут это все происходить 근데 внезапно. 그렇게 할 수 없도록 그런 일을 봐도 아 저거 아무것도 아니야라고 할 만큼 강한 믿음의 제자로 세워주라는 거예요. Так как соблазн не исчезнет, нужно поэтому поставить очень крепкого ученика, который не искусится. 그러면 이렇게 하면 돼요. И можно так сделать. 내가 막 이상한 말을 해도 내 주변에 있는 사람이 아무도 실족 안 하고 그 말을 둘이 뛰어넘어가지고 막 응답을 받아간다면 그 나는 말을 잘못한 게 문제가 안 돼요, 사실은. И даже если я говорю неправильные слова, но человек, слушав, превзойдет это и не 그렇잖아요. получит 뭐 раны, 여기서 내가 뭐 들어 누워 자도 여기 있는 사람이 아무도 실족 안 하고 은혜를 받고 막 그러면 그 자도 상관없어. 그러니까 그만큼 강한 제자로 세우는 일에 신경 쓰라는 거예요. То есть нужно поставить очень сильного ученика, что в каких обстоятельствах он не смог 자, соблазниться. 이거는 뭘 얘기하고 있죠? И о чем же это говорит? 한 영혼의 가치와 그 영혼이 성장할 수 있는 일에 우리는 신경을 써야 된다는 거예요. И мы должны иметь интерес о том, чтобы эта душа, которая получила спасение, стала учеником и пошла дальше. 그래서 사단의 모든 공격을 막아낼 수 있는 제자로 세워내야 할 줄을 믿습니다. Я верю, что мы можем поставить ученика, который сможет сокрушить все силы тьмы сатаны. 근데 이제 어렸을 때는 히브리서 5장 12절로 14절에 보면요. 어려서는 젖을 먹지만 장성한 후에는 딱딱한 걸 먹는다 이렇게 나오거든요. И от Евреям 5, 12, 14 говорится, как в младенческом времени они как грудным питаются молоком, но когда вырастают, они уже не 이게 питаются. 장성한 후에는 딱딱한 걸 먹을 수가 있어요. 그러니까 그때까지 우리가 많이 조심하면서 그 사람을 든든히 세워줘야 돼요. И до того, как мы вырастем, мы должны поставить ученика очень сильным и 그러니까 저와 крепким. 여러분은요, 이 제자 양육에 또 굉장히 관심을 가져야 됩니다. И вы должны также очень иметь интерес о том, чтобы обучение новообращенных. 그러니까 뭐 좀 쉽게 설명하면요, 이 새 가족일 때는 우리가 많이 조심하지만 이 사람이 그걸 다 뛰어넘을 수 있도록 이렇게 해주는 것이 또 우리의 사역입니다. И мы должны быть очень осторожны с новообращенными людьми, но мы должны еще 왜냐하면 давать служение. 우리가 평생 동안 완벽한 말, 완벽한 행동, 완벽한 처신을 할 수가 없잖아요. Мы не можем всю жизнь проживать, говоря только хорошие слова. 우리가 말을 나도 모르게 실수할 수 있지. 그러니까 이 말을 오해하지 마세요. 아, 그러면 앞으로 신앙생활할 때 말 한마디, 행동 하나를 완벽하게 해야 된단 말이냐? 그 말은 또 아니에요. И нельзя меня сейчас неправильно понять. Это не говорит, что вы теперь впредь должны только хорошие слова говорить. 이런 어떤 문제가 와도 뛰어넘을 수 있는 제자로 세워주라 이 말이에요. Говорит, что даже если такие люди будут, нужно превзойти это. 자, 이렇게 우리는 구원받은 사람으로서 이런 눈을 가져야 할 줄 믿습니다. И мы, люди, которые получили спасение, должны иметь такие глаза. 결국은 영혼 구원 받았다는 것이 얼마나 중요한지를 주님은 지금 얘기하고 싶어요. И сегодня сейчас Господин говорит, насколько же важна та душа, которая получила 자, спасение. 그래서 성도와 제자가 가져야 할 자세가 뭘까요? А в чем же позиция, то, что должны иметь ученики и 구원의 верующие? 중요성을 알아야 하는 거죠. Нужно знать важность спасения.
그래서 마태복음 16장 26절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от Матфея в 16 главе, 26 стихе 온 говорится так. 천하와 바꿀 수 없는 것이 구원받은 한 영혼이다. Говорится, от Матфея 16:26 только одна душа, которая может. 여러분, 천하와 한 사람의 영혼과 바꿀 수 없대요. И говорится, что нельзя обменять этот мир на душу человека. 그리고 주님은 이렇게 얘기합니다. 내 이름으로 이 어린아이 하나가 영접한 것은 곧 나를 영접한 것이다. 이렇게 얘기해요. И человек, который принял меня в свое сердце как маленький ребенок, это и есть. 사실 이 작은 자는 작은 자가 아닙니다. По правде, маленький не тот маленький. 그건 우리가 착각하는 거죠. Мы заблуждаемся. 그 세 가족이 사실 처음엔 세 가족이지만 이 사람이 앞으로 어떤 일을 할지 아무도 모르는 거잖아요. Вначале он новообращен, который ничего не знает, но никто не знает, что он будет делать впредь. 이사야 60장 22절에 어떤 말씀이 있죠? А что же говорится от Исаия? 그 작은 자가 천을 이루고 그 약한 자가 강국을 이룰 것이다. От маленького произойдет большое, от большого большее. 그러니까 그건 지금 눈에는 이게 약해 보이고 작아 보이지만 아닙니다. 하나님은 그 사람에게 천을 이루고 강국을 이룰 수 있는 일들을 시작할 수도 있는 거거든요. И даже если сейчас на вид он кажется очень слабым, но Бог может через него 그래서 перевернуть 한 многое. 영혼이 얼마나 소중한지를 말씀해 주고 있는 겁니다. И сегодня Господь нам говорит, насколько же важна одна душа. 여기 하나님의 모든 관심이 집중돼 있겠죠. И здесь находился весь интерес. 그래서 뭐가? 디모데전서 2장 4절에 뭐라고 나오죠? А что говорится от 1 Тимофея? 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리하는 데 이르기를 원하시느니라. Что Бог желает, чтобы все люди получили спасение. 그렇습니다. 그리고 마태복음 20장 14절은 뭐라고 돼 있죠? А после от Матфея 24:14 что говорится? 이 복음이 믿는 모든 족속 온 땅에 증거된 이후에 끝이 오리라. Что после того, как проповедано будет сие Евангелие Царства по всей вселенной, после этого придет конец. 그래서 하나님의 모든 시간표는 전도자의 발걸음이 달려 있다 이런 얘기죠. Что все расписания Бога находятся у благовестника в руках. 그러면서 14절에 굉장히 중요한 얘기를 하시는 거예요. И поэтому в 14 стихе говорится очень важно. 12절부터 14절까지를 보면 71마리 양에 대한 이야기를 하고 있습니다. И от Матфея сегодняшнее кафедра слова 18 с 1 по 14 стих. 100마리 양을 가지고 있던 목자가 있는데 그 중에 한 마리가 어디 사라졌다 하자. Давайте рассмотрим, если 100 было овец, но один пропал. 이 목자는 그래도 99마리가 내 울타리 있으니까 그 한 마리가 죽든지 말든지 난 관심 안 가져. 이렇게 하지 않는다. Этот пастух не бросит своего одного овечка. 그 목자는 그 한 마리 양을 찾으려고 온갖 고생을 하면서 그 양을 찾아오지 않겠느냐. И этот пастух из стаи, если одну овцу потерять, он будет его до конца искать. 자, 그렇다면 우리가 그 한 마리 양처럼 길 잃어버린 그 영혼에 대한 관심을 기울여야 한다 이 말이에요. Говорит, что мы даже также имеем интерес одному душу, который потерял свое. 그래서 여기서 작은 어린 아이는요 단순히 어린 아이들을만을 얘기한 건 아닙니다. И здесь про маленьких детей говорится не про таких настоящих маленьких. 길 잃어버린 양으로 비유되기도 합니다. Это говорится как притча человек, который потерял свой 그러니까 путь. 답 없이 방황하고 있는 인생을 말하고 있죠. Это говорится о той жизни, которая проживает без ответа. 그래서 우리 성도들은 마치 목자가 그 양을 찾는 심정으로 지금 내 주변에 복음 없이 방황하는 사람들에 대한 관심을 기울여야 한다 이 말을 하고 И 있는 거예요. также верующий, как этот пастух потерял своего одного овечка и начал искать, также вы должны искать одну душу, которая сейчас потеряла свой 고린도전서 путь. 1장 27절 29절에 이런 말씀이 있습니다. И от 1 Коринфянам есть слово. 주님은 미련한 자, 약한 자, 천한 자, 멸시받는 자를 통하여 하나님의 뜻을 이룬다는 거예요. И Бог через слабого совершает свое дело. 그러니까 사람들 눈에는 아이고 저 사람 저런 사람이 신통하겠어 이렇게 우리는 무시할 수 있지만 그렇지 않다는 거예요. Люди, смотря на такого человека, могут проигнорировать этого человека, но это не так. 사람들 눈에는 미련해 보이고 약해 보이고 천해 보이고 멸시받은 것처럼 아무 무가치하다고 보지만 하나님은 그렇게 보지 않는다는 И 거예요. если в глазах людей он будет казаться немощным, не слабым, но в Божьих 그 глазах это 사람을 не так. 세워서 하나님의 위대한 일들을 이루어 가신다는 И 거예요. человек поставит такого человека, и через него совершит многие дела. 그러면 우리 주변에 여러분 눈에 보잘것없어 보이는 그 사람이 보잘게 없는 게 아닌 거예요. И в ваших сейчас, рядом с вами, на вашем месте есть много таких людей. Не 그게 говорю, что 작은 нет. 사람이 아닌 거예요. И это не малый человек. 하나님의 위대한 계획을 이룰 사람일 수 있다는 거예요. Это может быть тот человек рядом с вами, тот, который может совершить великое Божье 그래서 дело. 관심을 기울이라는 거예요. И Господь, поэтому нужно иметь интерес. 자, 말씀을 맺습니다. Я дам
복음 받을 자가 반드시 있습니다. И среди людей, которые духовно колебаются, духовно проблемы, среди них есть тот человек, который должен получить спасение. 그래서 여러분 잊지 마세요. 지금 내가 만나고 있는 사람들은 모든 사람이 다 소중하다. И не забывайте то, что люди, с которыми вы сейчас встречаетесь, все люди очень ценные. 지금 여러분 만나는 사람은 다 소중한 사람들이에요. И все люди, с которыми вы сейчас встречаетесь между собой, это ценные люди. 그 가운데 복음 받을 자, 그 가운데 세계 복음화 할 사람이 다 있다는 거예요. Говорит, что посреди них есть человек, который совершит всю евангелизацию мира. 그래서 지금 만나고 있는 소중한 분들을 꼭 기억할 수 있기를 바랍니다. Я желаю, что вы запомните всех людей, которые вы сейчас встречаетесь. 우연히 만난 게 아니고요. 하나님이 계획이 있어서 만나게 했으니까요. И вы не просто встретились, а по Божьему плану встретились. 그래서 사도행전 13장 48절에 영생주시로 작정된 자들이 그 가운데 있는 겁니다. И так как от Деяния говорится, человек, который изначально был 두 избран. 번째는요. 복음 받은 사람들 가운데 제자가 있어요. И также есть ученик среди тех людей, которые уже получили спасение. 사도행전 16장 15절에 보면 바울이 빌립보에 가서 복음 전했는데 그게 루디아라는 여자가요. 딱 나타났어요. Когда Филипп от Деяния поехал в город Филиппов, он там встретился с Лидией. 근데 그 루디아는 어떤 사람이냐? 복음을 받을 정도가 아니에요. 완전히 제자로 준비돼 있었어요. Это не просто был человек, который получил спасение, этот человек уже был подготовлен учеником. 나를 주 믿는 자로 여기거든 내 집에 들어와 유하소서. И она позвала в свой дом Павла. 진짜 막 헌신하고 협력하고 그러면서 바울이 전도 운동할 수 있도록 모든 것을 제공했던 사람이 루디아. 이런 제자가 복음 받은 가운데 있다라는. И Лидия помогала Павлу, чтобы он, не имея даже трудностей, мог проповедовать. Поэтому среди нас тоже есть такой же ученик. 지금부터요. 금년 이제 시작이니까 1월 달이니까 300명의 영접 운동 카드를 한번 작성해 보세요. И этот год только январь начался, вы должны 300 людей написать в своем 특히 блокноте. 내 주변에 만나고 있는 사람 명단을 한번 쫙 적어 보세요. И попробуйте написать всех людей в блокнот, с которыми вы сейчас встречаетесь. 반드시 그 중에 제자가 있습니다. И обязательно среди них есть 만약에 ученик. 300명을 만나면 그 중에 30명의 제자가 있을 겁니다. Если 30 человек, то из них 30 человек это ученики. 30명의 제가 나오면 세 군데의 다락방을 세울 수 있어요. И если 30 человек, только знаете, в 3 местах можно поставить 일단은요, поместную церковь. 뭐 30명이 나오든 새 시스템이 나오든 그거는 하나님이 알아서 할 문제고 300명의 영접 운동 카드를부터 한번 작성해 보세요. Неважно, 300 вы человек знаете или 30, нужно сначала написать всех людей имен. 언약을 한번 잡아보세요. И попробуйте сначала хватиться за завет. 여러분 뭐 그 핸드폰에 이름 뭐 엄청 많잖아요. И в телефоне у вас очень много имен. 그 이름과 전화번호만 기록하지 말고 그 사람과 그 사람의 삶에 대해서 어떤 아픔과 어떤 배경과 한번 다 정리를 한번 해보세요. И не просто имена и телефоны пишите, а напишите его жизнь, его особенности. 특히 영적 문제 있는 사람, 갈급한 사람을 한번 거기다 쫙 체크해 보세요. И в особенности попробуйте написать людей, которые имеют духовную проблему 특히 сейчас. 거기에 보면 미련한 자, 약한 자, 천한 자, 멸시받는 사람처럼 느껴지는 사람일수록 더 체크를 잘 해보세요. И попробуйте написать тех людей, которые в ваших глазах кажутся очень слабыми и немощными. 꼭 그 뭐 엘리트는 복음을 안 듣는다 이 말은 아니에요. И не говорите, что элитные люди не будут слушать 근데 Евангелие. 뭔가 자기가 막 내세울 게 있고 아까 그 제자들 같이 누가 큰 자냐, 내가 크냐 이렇게 하는 사람일수록 영적인 데 관심이 별로 없거든요. И человек, который хочет показаться человек, который не имеет интереса к духовному. 나는 아무것도 자랑할 게 없다 이런 사람일수록 영적인 반응이 훨씬 좋습니다. И человек, который говорит, что у меня ничего нет, чего я имею, кроме Бога, человек, который знает 그러니까 духовное. 굳이 사람을 구분할 필요는 없지만 그럴 수 있다라는 거예요. 오늘 말씀을 가지고 보면 그래서 300명의 영적 카드를 한번 만들어봐라. И не нужно тогда разделять слово. Это сегодня мы в слове просто разбирали. Нужно изначально сделать такой блокнот. 제가 имен. 우리 성도님들에게 드리는 숙제입니다. И это домашнее задание, которое я сейчас вам 지금 даю. 영상으로 보시는 우리 성도님들도 숙제를 받는 거예요. И люди сейчас, которые слушают меня по онлайну, тоже делайте домашнее 그리고 우리 задание. 구역장들은 꼭 구역 예배 때 한번 점검해 보세요. И наши церковные работники тоже попробуйте себя так 300명의 проверить. 영접 카드를 만들고 있는지, Делаете ли вы правда это? 그거 놓고 기도하고 있는지, И молитесь ли вы за эти имена? 그것만 한번 해보라니까요. Попробуйте даже с этого начать. 우리 주일학교 교사들도 또 우리 그 청년부 담당 우리 부장 목사님, 장로님들도 기억해 보세요. 그걸 붙잡고 한번 해보라고 해보세요. 그 언약 잡는 게 중요합니다. И наши молодые ремнанты, и даже учителя воскресной школы, попробуйте это все сделать. 자, 세 번째는 어디를 가든지 지속할 제자를 세우고 나오는 게 끝입니다. И в-третьих, нужно, куда бы ни шел, он будет всегда продолжать, нужно поставить такого ученика, и только тогда придет конец. 지금 우리는 렘넌트 운동을 하고 있어요. Сейчас мы ведем движение ремнанта. 그래서 여기 보면 제 1, 2, 3 RUTC 운동 이렇게 나옵니다. И говорится, что первая, вторая, третья
저 1, 2, 3 RUTC 운동은 5까지는 가는 겁니다. И это 원래. движение RUTC идет до 5-го 그래서 поколения. 1, 2, 3, 4, 5까지는 가야 저 RUTC 운동의 마무리가 된다고 보는 거예요. И если когда пойдет 1, 2, 3, 4, 5 движение RUTC, только тогда придет конец. 제1 RUTC 운동은 뭘까요? А что такое самое первое движение RUTC? 모으는 겁니다. Это собрание. 모아서 복음 듣게 하는 거예요. Собираться и давать 그래서 богослужение. 훈련, 수련회, 또 미션홈, 학사 이런 걸 세우는 거는 모아서 말씀 듣게 하려는 거예요. То, что мы ведем совместное обучение или миссионерский дом, это все, чтобы собираться и 그럼 давать 제2 богослужение. RUTC는 뭘까요? А что такое второе движение RUTC? 그들을 파송하는 겁니다. И это направление и 각 отправление. 분야로 보내는 거예요. Направление на все 복음 듣게 해서 각 분야로 들어가게 하는 거예요. и направление на многие сферы. 제3 RUTC는 뭘까요? А что такое третье движение RUTC? 들어간 그 사람들이 그곳에서 치유하고 서밋으로 세우고 237 나라 살릴 수 있는 사람으로 내용을 채워주는 거예요. И люди, которые уже вошли в эту сферу и там уже оживотворяют людей. 그래서 지금 제3 RUTC 시대에 나온 게 뭐냐면 치유, 서밋 237이 나온 겁니다. И сейчас третье движение RUTC это исцеление, саммит 그렇죠? и 아니, бессодействие. 현장에 들어가 가지고서 아무것도 못 하고 가만히만 있다가 돈만 벌고 나오면 안 되잖아요. 그곳에서 치유할 수 있어야 되고 서밋으로 세울 수 있어야 되고 237 살릴 수 있는 언약을 잡는 사람으로 세우는 것이 세 번째 제3 RUTC 운동. Третье движение RUTC это то, что исцеление, саммит и 270 на ваших бессодействиях вы должны оживотворять людей. 제4 RUTC 운동은 뭘까요? А что же такое четвертое движение RUTC? 이 3단체들이 엘리트, 지도자, 리더들을 지금 나름 다 붙잡고 있어요. Сейчас три организации этих масонов захватили 근데 мир. 거기서 영적 문제 해결 못 받았거든요. Но там они не получают разрешения на 그 духовные 사람들이 проблемы. 갈 데가 없어요. У них нет куда бы им деваться. 그래서 제4 RUTC는 그들이 올 수 있는 수준 있는 치유 센터 같은 걸 만들고 그들을 치유하라는 거예요. И поэтому четвертое движение RUTC это чтобы такие люди элитные смогли приходить и получить исцеление 그래서 в церкви. 3단체의 휴증을 치유해 줘라. И нужно исцелить последствия после третьей 앞으로 정말 организации. 지도자들, 엘리트들, 리더들을 치유해 줄 수 있는 그런 시스템을 만들어야 된다는 거예요. Нужно поставить такую систему, то, что можно исцелять элитных людей и очень 그날이 필요합니다. влиятельных 그럼 людей. 제5 RUTC는 뭘까요? А что такое второе движение RUTC? 이 운동이 단기간으로 하다 끝나는 게 아니라 지속할 수 있는 시스템을 만들어라. Что это деноминация нигде останавливается, а которая будет всегда продолжаться. 이 지속할 시스템의 핵심은 조직입니다. И что имеет продолжение системы, это формирование. 그래서 뭐 5천 종족 팀장, 뭐 렘넌트 지도자 팀장, 뭐 리더 팀장, 뭐 이런 얘기를 하는데 그 조직을 만들어내. И поэтому мы ставим лидеров ремнантов или же ставим многие формирования. 자, 제자 양육의 가장 좋은 방법이 뭘까요? А что же самое хорошее воспитывать ученика? 함께하는 겁니다. Это то, что вместе. 제자를 세울 때 가장 좋은 게 예수님이 3년간 동고동락했거든요. И Иисус в течение 3 лет был вместе с учениками, 그래서 жил. 동행이라는 게 제일 좋습니다, 사실은. Пребывание вместе рядом это очень важное, 함께 다니면서 보여주는 거거든요. что имея рядом этого человека показывать. 앞으로 우리가 이런 제자 운동을 해 가야 할 줄을 믿습니다. И я верю, что впредь мы будем вести такое движение учеников. 그래서 마지막으로 우리가 꼭 경계할 게 있어요. И есть в последнем, о чем мы должны всегда быть 이거를 в курсе. 조급하게 하면 절대 안 돼요. Нельзя торопиться ни в коем случае. 여유를 가지고 하나님의 시간표를 보면서 가야 합니다. Имея много времени, нужно следовать за Божьим расписанием. 자, 오늘 제목이 뭐죠? А что же сегодня тема слова? 237을 향한 주님의 관심입니다. Божий интерес в сторону 207 стран. 그러니까 한 영혼이 그만큼 소중하다는 거예요. Говорит, что поэтому одна душа очень важна. 자, 오늘 이 말씀을 마치면서 여러분 머릿속에 딱 하나가 기억됐으면 좋겠어요. И я желаю, чтобы после окончания служения вы могли одно запомнить. 세상에 그 어떤 것보다 소중한 것은 구원받은 한 영혼의 가치다. То, что самое ценное, это то, что душа, которая получила спасение. 그걸 위해서 우리가 모든 마음과 중심을 거다 담는 것이다. И ради этого мы должны отдать все свое и иметь этого 그래서 우리 человека 말 в своем 한마디, душе. 행동 하나하나를 그래서 소중히 여기는 것이다. И поэтому нужно очень быть осторожным. 그래서 그 사람들을 제자 세우는 거 이것이 우리가 할 일이다. И наше дело в том, что заключается, чтобы мы поставили таких людей 꼭 기억하는 учениками. 날이 되길 주의 이름 Я 축원합니다. желаю мне, Господи, чтобы вы запомнили это 또 слово 이것을 сегодня. 여러분이
계속 응답받기를 주의 이름으로 축원합니다. И поэтому желаю, чтобы через сегодняшнее слово вы получили ответ. 기도하겠습니다. Помолимся. 주님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 한 영혼이 얼마나 소중한지 다시 한번 오늘 말씀을 통해 확인할 수 있어서 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что через сегодняшнее слово Ты нам познал, насколько же важна одна душа, которая получила 지금 спасение. 제가 이 복음으로 우리가 구원받았고 И сейчас я получил спасение. 또 구원받을 자들이 우리 주변에 너무 많이 있습니다. И поэтому есть много людей, которые должны еще получить спасение. 오늘부터 그 부분에 마음을 담고 응답받을 수 있도록 하나님 우리에게 성령의 충만함을 허락하여 주옵소서. И дай нам сегодня получить ответ и идти на наше место действия. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.